Alors bonjour à tous. Je n'ai pas trop l'habitude de faire des vidéos, donc si jamais il y a quelque chose qui est pas très bien filmé ou quoi, bon ben déjà veuillez m'excuser parce que c'est mon tout premier, ma toute première vidéo, voilà. Et donc j'ai ici un compteur d'une moto, une 125, une Honda Varadero. Et c'est ma moto. Donc elle a la maladie de beaucoup de Varadero, que c'est le compteur. Donc euh, l'écran qui n'affiche pas toutes les données. Donc moi, dans l'occurrence, j'ai la température, j'ai l'horloge qui apparaît, mais j'ai une partie du kilométrage qui est effacée. Donc on voit très bien que c'est le soleil, donc je ne sais pas si on voit très bien à la vidéo. On voit ici que c'est un peu abîmé. Donc ça c'est à cause du soleil, hein. C'est les UV qui ont trop pénétré sur l'écran. Et donc l'écran il est composé d'une vitre et aussi d'un film dessous. Il y a un deuxième film dessous. Donc c'est un photopositif. Il y a un autre que c'est aussi photopositif, mais qui n'ont pas la même fonction. Donc le tout, je vais vous montrer ça, ce que j'ai trouvé tout ça sur AliExpress, bien évidemment. J'ai bien cherché ici en France, il n'y en a pas. Personne ne vend ça. Donc du coup, j'ai dû aller sur le site AliExpress. Et puis c'est là-bas, il y a tout, hein. Les Chinois, ils ont tout. Donc vous voyez, ça c'est le dessous qui va être collé tout au fond. Là. On va l'enlever, on va dessouder l'écran de la plaque. Et on va dessouder et on va voir tout ça. Et celui-ci, c'est le deuxième qui vient dessus. C'est un film RGB, donc rouge, bleu. Donc, je ne sais pas si on voit très bien à la vidéo, mais en tournant le papier, donc le film, ça devient plus noir, blanc et rouge. Et donc, je pense qu'on peut même là comme ça, sur cette position-là, l'écran il devient noir avec les lettres, les chiffres blancs. Donc voilà. Normalement, c'est ça qui s'abîme, hein. Le verre, les cristaux liquides, rarement, à part de se casser ou que le verre soit cassé, franchement, ça tombe jamais ou rarement en panne. Donc là, dans mon cas, moi, donc c'est vraiment le film qui a pris cher par rapport aux UV. Donc le monsieur qui me l'a vendu, la moto, il me l'a vendu comme ça parce que déjà, ça passait pas le contrôle technique à cause de ça. Il me l'a vendu pas cher parce qu'il me dit, bon ben écoutez, je vous la vends comme ça parce que ça passera pas le contrôle technique avec le compteur comme ça. Donc on va faire ça, d'accord. Pour pouvoir enlever, il faut l'enlever déjà le écran de la plaque. Donc pour ce faire, il vous faut soit un fer à souder comme celui-ci, soit une station de soudage, c'est ce que moi j'ai aussi. Moi j'ai de la chance, je suis électricien de bâtiment, donc du coup j'ai un petit peu de tout ce qu'il me faut. Donc il vous faut un fer à souder et après une pompe d'aspiration comme celle-ci. Ou sinon vous avez ça aussi, c'est très bien, ça fait fer à souder et pompe d'aspiration. Moi j'ai tout ça et j'ai la chance. J'ai fait un petit investissement et j'ai carrément le pistolet à dessouder. Donc c'est ça que je vais utiliser pour la vidéo. Je ne l'utilise pas à chaque fois, mais là, il le faut parce que c'est vraiment petit. Voilà, et ça dessoude très très bien. Donc on va essayer tout ça.
une espèce de résine. Ils ont bien protégé quand même. Hein. Donc, c'est inutile d'acheter des nouveaux compteurs sur les bons coins ou quoi, parce que déjà, c'est très difficile d'en trouver. Moi, j'ai cherché pendant pas mal de temps et je ne... Enfin, ben, je l'ai trouvé, mais quand j'ai contacté le vendeur, c'était déjà vendu, quoi. Donc, et puis, c'est inutile d'acheter ça parce qu'on peut le réparer facilement. Bon, enfin, plus ou moins facilement pour pas cher. Moi, les deux films, ils m'ont coûté allez, 4 euros, 4,50 € par là. Donc, ce qui peut tomber en panne à part ça, c'est circuit intégré. Et ça, c'est très compliqué, très difficile que ça tombe en panne. À moins que vous faites, je sais pas, une installation électrique au niveau de la moto et que vous vous trompez et qu'il y ait un court-circuit au niveau de l'installation. Franchement, je vois pas autrement. C'est costaud, quoi. C'est à l'ancienne, c'est très bien. Donc, maintenant qu'on a sorti l'écran, on va enlever le film qui est dessous. Alors, attendez, parce que là, ah, d'accord. Je découvre un petit peu sur celui-ci, d'accord. Donc, il faut enlever complètement l'afficheur. Et le voici. Donc, il faut faire très attention parce qu'il y a deux vitres, il y a deux verres. D'accord, c'est composé par deux verres. Et donc là, vous voyez, je ne sais pas si on voit bien, mais je pense que oui, qu'on voit très bien. Vous voyez ici, là, c'est carrément cramé. C'est le soleil, le UV, donc j'espère que le verre n'a pas pris cher. Et donc c'est à cause de ça que moi, ici, le kilométrage qui devrait s'afficher complet en bas, il s'affiche qu'à moitié. Et donc on voit très bien que c'est ça. Qu'est-ce que je voulais vous montrer d'autre? Moi j'avais le film qui était collé parce que je l'ai enlevé, le même que celui-ci, mais je ne sais pas où c'est que je l'ai mis. Je ne sais même pas si je ne l'ai pas laissé à la maison parce que je suis dans mon dépôt. Voilà. Donc il y avait déjà sur l'afficheur là, il y avait déjà un film que j'avais enlevé, le même, exactement le même. Que d'ailleurs il s'est enlevé très facilement. Alors, on va enlever déjà le film qui est dessous. Et ça ne va pas être facile à enlever. Donc je vous conseille d'avoir un tapis comme celui-ci. Là aussi, je l'ai acheté chez AliExpress. Hein. Je fais pas de la pub, mais après, je pense qu'on pouvait trouver ça pour pas cher. En France, chez un commerçant. Mais je vous conseille d'avoir ça parce que ça amortit un peu. Et c'est pas évident de les enlever. En fait, c'est pas le premier que j'enlève et je sais que c'est très compliqué. Et si vous mettez un coup là sur le coin, vous risquez de fissurer le verre. Et là, c'est fichu, c'est mort. Donc, il me fallait un cutter, mais je n'ai pas ici. Voilà, ça va venir. Et voilà, vous voyez, il est complètement abîmé. Et donc, c'était pas possible. Donc, ça, c'est un film photopositif, là. C'est le même que celui-ci que j'ai acheté. On voit très bien que c'est pas la même couleur, quoi. Donc, ça a jauni, ça, voilà. C'est plus le même. Et donc, c'est 90% du temps, c'est les films qui s'abîment à cause du soleil. Donc, surtout si vous avez votre moto, si vous stockez votre moto au soleil, alors là, c'est mort, c'est compliqué. Donc, il y a deux films, parce qu'il y a le transparent là,
je devrais enlever celui-là aussi. Pour bien faire, celui-là devrait s'enlever aussi. Allez, il part. Difficilement, mais il part. Voilà, c'est très, ça s'accroche, hein, c'est très bien collé ces machins. Voilà, appuyez sur le tapis là, ça amortit un peu les bêtises. Ah mince, il y a un tout petit bout qui s'est cassé là. Ça, ce que je fais là avec le couteau, c'est pas très bien. Il fallait quelque chose en plastique fin, mais je n'ai pas. Au moins ici, à l'atelier, je l'ai pas. Donc ça, il va falloir l'enlever. Oh là là, j'espère ne pas l'abîmer là, parce que... Ouf, ça y est, c'est parti. Ça, celui-là, il va me servir de gabarit pour découper, de nouveau. Et donc maintenant, il faut nettoyer. Donc moi, je vais déjà utiliser le isopropanol. Je vais déjà utiliser ça. C'est ce que j'ai ici. On va voir si ça fonctionne. En principe, ça va fonctionner. Et ça, c'est un principe. Parce que là, ce que je vois... Là, ce que je vois... C'est juste un principe. Et c'est là que vous allez passer une bonne partie du temps. C'est à nettoyer. Bon, mais ce qu'on va faire, moi je vais arrêter la vidéo pour l'instant. Je vais nettoyer tout ça. Et puis je reprends la vidéo pour vous montrer la suite. Et voilà, je vous reprends pour... donc c'est nettoyé. J'ai galéré un peu, donc j'ai fini par utiliser ces genres de produits là. Parce que avec celui-là, franchement, ça marchait, mais il fallait frotter. Il fallait bien frotter. C'est pas parfait, mais c'est beaucoup mieux. Donc, ce qui intéresse, c'est que les chiffres s'affichent. Hein. Chacun de trouver son niveau de propreté au niveau de l'afficheur. Donc, maintenant, on va tracer le nouveau fond. D'accord, je vais me servir de l'ancien comme gabarit. Je vais tracer et puis voilà, découper et coller. On va faire ça ensemble. Donc voilà. Tac. Je sais pas si vous voyez bien ce que je fais. J'espère que oui. Après, c'est rien de compliqué, c'est juste tracer et découper le nouveau fond qu'on va utiliser. Pour l'écran. Alors, le ciseau. Bien évidemment, il faut couper droit. Ça, c'est pas gagné pour moi. Je n'ai jamais été très bon dans les travaux manuels. Mais là, il me semble pas mal. Après, ce qui importe, c'est que, à nouveau, c'est qu'on puisse voir ce qui s'affiche. Donc là, on fait un petit essai. La feuille, elle est assez grande. Donc si jamais on se trompe, on pourra redécouper à nouveau. Il me semble bien. Il me semble que c'est ça, c'est ce qu'il faut. Donc, à titre d'essai, là, comme on fait ça, comme on le retourne.
Voilà. C'est déjà autre chose. Et là, si vous voyez bien, il y a un deuxième film ici qu'il va falloir l'enlever aussi. Il va falloir l'enlever aussi. Donc là, je vais faire la même chose. Je vais l'enlever, nettoyer le verre et je reviens vers vous à nouveau. Bon, voilà, on se retrouve à nouveau. Donc, je me suis permis déjà de coller le fond parce que j'ai la caméra, j'ai la lumière ici, j'ai pas mal de choses. Donc, j'avais peur de rater avec la pression de filmer, bien évidemment. Comme je vous ai dit, c'est ma première vidéo. Donc, je l'ai déjà fait. Comme vous avez vu, quand j'ai tracé avec un stylo indélébile. Il n'y a pas de souci parce que, vous voyez, il y a ces films-là qu'on doit l'enlever avant de coller le fond. Donc voilà, il a été collé, ça donne ça. Donc on n'a plus du tout la même chose. Donc le fond a été fait. Maintenant, il faut faire cette partie-là. Voilà. Donc maintenant, on va passer à la suite. On va tracer celui-là. Par contre, là, je me rends compte que ici, j'ai un défaut. J'ai un défaut et ça passe pas. Ça ne passera pas. Il va falloir que je refasse un parce que le chiffre il ne va pas s'afficher complètement tel comme il devait. Bon, on va essayer comme ça. Et puis si vraiment ça ne le fait pas, ben, je le changerai à nouveau, hein. Voilà. Allez, c'est parti. Là, pareil, on va utiliser les gabarits. On découpe le film qu'on va venir coller juste après. Et là, ça va pas le faire. Et là, ça ne va pas le faire. Ça ne va pas le faire parce que j'ai oublié qu'il faut chercher la position. J'ai oublié qu'il faut chercher la position.
Allez, bon, désolé, j'avais oublié qu'il y avait cette histoire de positionnement du papier. Et j'ai commencé à faire n'importe quoi. Je l'ai coupé dans n'importe quel sens. Et, et en fait, il faut choisir le bon positionnement. Donc là, j'espère que ça va aller. J'espère que ça va aller. Dans tous les cas, l'idée c'est que vous puissiez réparer vous-même euh, vos compteurs. Parce que franchement, c'est n'importe quoi de demander chez Honda, c'est de folie. Un compteur, c'est plus de 600 euros actuellement. Et peut-être avec un délai de livraison énormissime, j'imagine. Donc franchement, c'est de n'importe quoi. Et puis, ils vous proposent même pas de remplacer que le cadran. C'est tout ou rien. Et donc là, pour pas grand chose, vous réparez uniquement, je sais pas si vous voyez bien, là. Vous réparez uniquement l'afficheur, parce que c'est lui qui a un défaut. Et pour pas grand chose. Donc c'est pas une opération simple à faire, mais c'est faisable. Il faut que vous preniez le temps, bien évidemment. Que vous preniez le temps de bien faire. Si vous avez jamais utilisé, surtout si vous avez jamais utilisé un fer à souder pour de si petites choses, prenez votre temps. Prenez votre temps parce que c'est vraiment galère. Oui. Le nettoyage du verre aussi. J'ai fini par utiliser ça aussi, hein. Si vous avez de la stone chez vous, n'hésitez pas. Ça n'abîme absolument pas le verre. Vous pouvez y aller. Vous pouvez utiliser de la stone. Et, et voilà. Et puis c'est ça. Ok. Donc là maintenant on va coller le. Il faut faire attention parce qu'il y a deux côtés. D'accord? Il y a le côté qui colle et l'autre côté qui va être tourné vers vous, donc qui va être le dessus. Faites bien attention à ça. J'espère que la vidéo va être bonne parce que je filme avec mon téléphone. Donc je me pose la question si la vidéo va être bien ou pas bien. Je galère pour trouver le bon côté, donc ça y est, je l'ai trouvé. Donc, on positionne le papier. Et maintenant que c'est positionné, on va enlever le dessus. Il y a plein de boules d'air là. Attends, c'est pas mon métier, les amis. Mais bon, l'idée c'est de montrer.
Et puis on va se perfectionner. Même moi, je pense que je vais le redémonter une fois que c'était testé, essayé. Redémonter et refaire. Et refaire le procès parce que je vois qu'il y a plein de bouts d'air, il y a des impuretés parce que ça n'a pas été bien nettoyé, bien comme il fallait et tout. Mais bon, c'est un test. Parce que si ça ne marche pas, les amis, j'avais même déjà acheté celui-ci. Ben, s'il n'y a pas de choix, ben, c'est ce qui va se passer. Par contre, j'aimerais bien, voilà, essayer de le faire fonctionner. Parce qu'on a Varadero avec un compteur de comme ça, ben, voilà, universel, c'est plus la même Varadero qu'on aime, quoi. Et donc voilà, c'est le moment fatidique parce que je les ai un peu tordus les contacts. Hein, c'est bien passé. Je les avais un peu tordus. Et donc, on va remettre ça. Sur la plaque. Alors, j'avais éteint, donc je vais rallumer la lumière parce que je l'avais éteinte parce que j'avais trop de lumière pour le film. Là, on est bon. Je vais mettre les vis qui vont bien, qui vont avec. Je l'ai déjà vissé, ça va être mieux pour souder. Je pense, je l'espère. Je sais que je les ai mises les vis. Les petites pièces qui vont là-dessus. Ah, voilà les films que j'avais enlevés. Hop. Petite vis. On va mettre les vis. Désolé, je suis un peu perdu là parce que ça fait un moment que je viens plus bosser ici et je sais plus trop où c'est que j'ai mis mes outils. Donc là, là, je passe mon temps full time sur les chantiers et donc j'ai un peu abandonné l'atelier, quoi. Vas-y, c'est ça. Je vais te le faire réchauffer quand c'est peut-être mieux. Je vais te le faire réchauffer. Et on va souder tout ça. J'espère qu'il fonctionne. Je vous avoue que je ne l'ai pas testé avant. Je ne l'ai pas testé avant et ça serait bien. Et ça serait très bien que ça fonctionne. Alors, on va nettoyer un peu quand même ici tout autour.
que ce qu'il y a, c'est qu'ils mettent une résine là. Cette résine protège, mais protège de l'oxydation. Mais quand vous voulez travailler dessus, c'est un peu chiant. Voilà, c'est pas mal, je pense. C'est pas mal. Il ne reste plus qu'à souder. Et donc là, je vais me faire aider par ma petite loupe là. Je sais pas si vous voyez à l'image. Ouais, vous voyez. Je vais me faire aider un peu pour amplifier ça parce que c'est tellement petit. C'est tellement petit que c'est galère. Donc il va falloir que je chauffe. Vas-y, vas-y, chauffe, chauffe. On va souder tout ça. Je ne sais pas combien de temps ça fait la vidéo déjà, mais elle devient trop longue la vidéo. Après je vais couper la vidéo parce que... Allez, on va attaquer la soudure. Petit aparté, je viens de penser. Si dans mon cas là, il fallait les enlever, il n'y avait pas le choix. Ces films là, ils étaient cramés. Les pointes étaient cramées. Donc il fallait les enlever. Mais si dans votre cas, vous voyez là c'était vraiment le point. Si dans votre cas, ils ne sont pas cramés, ne les enlevez pas parce que franchement, après à la fin, la couleur c'est pas ça quoi. C'est pas top top. Ça le fait, mais c'est pas top top. Voilà, c'est soudé. Donc on va passer bien avec un tournevis là. Entre les contacts, il faut bien vérifier qu'il n'y a rien d'oxydé. On va se faire aider par la loupe parce que c'est petit.
et on passe bien entre les contacts. Bon, là je vois que c'est bon, que c'est nickel. Je vois que là, qu'il n'y a pas. Et on monte tout ça. Hop là. Tac. Et on va monter tout ça. Toute la visserie se trouve ici. Tac. Alors, là, ça fait une semaine que je les ai démontés. Et du coup, je sais pas trop comment, je me souviens pas trop comment ça a été foutu. Voilà. Donc c'était bien ça, c'était comme ça. Tac. Ok. On referme tout. Je suis désolé pour le temps que ça prend. Franchement les amis, si ça fonctionne, j'y vais éviter à beaucoup de remplacer le compteur. Parce que moi, ce qui m'embêtait, c'était ça, hein, c'était le fait de remplacer. C'est plus la même chose, c'est plus la même moto. Hein. C'est pas un compteur hyper joli, mais bon, c'est son compteur d'origine. Et moi, j'aime bien garder les choses d'origine. Donc, et donc là, j'ai vu sur internet que la plupart du temps, c'est le film photopositif, je crois que c'est comme ça, qui, euh, qui est en cause. Donc là, à l'occasion, sur la mienne, c'est l'ancien propriétaire qui l'a gardé dehors. Donc j'imagine bien que les UV, les rayons UV en été, ils ont bien fait leur boulot d'abîmer le compteur. Quand même un peu nettoyer un peu ça. Et coup de nettoyage avant de fermer. Définitivement non, parce que je dois remplacer les ampoules, je n'ai pas. Et donc je dois peut-être le redémonter, même pour l'écran, pour refaire à nouveau les papiers.
les films. Je vais les enlever à nouveau, je vais renettoyer bien comme il faut. Là, je vais le laisser comme ça un peu pour la vidéo. Et puis, je vais essayer de travailler un peu mieux, de filmer sans son. Je vais mettre une musique, je sais pas. Et refaire ça à nouveau bien, proprement. Mais pas tout de suite. Ça se fera à la fin de l'été. Là, maintenant, si ça marche bien, je vais profiter de ma moto. Parce que là, elle me manque. Je veux bien profiter de ma moto, oui. Donc l'idée c'était de faire un film bien comme il faut, que ça soit parfait du premier coup. Mais bon, je m'attendais pas à une telle difficulté de nettoyage. Voilà, il manque une vis. Et elle est où cette vis? Elle est perdue là. On va mettre cette vis. Même la vis elle est rouillée. Même la vis elle est un peu rouillée, quoi. Alors, et là il y en a un qui est plus... C'est la même chose. Il y en avait un qui était un peu plus cramé que l'autre. Je crois que c'est le contre-rotation qui était un peu plus abîmé. Tac. Pour le coup. Voilà. On met ces 4 vis. Et voilà, on va passer quand même un coup de nettoyage ici. Et on se retrouve sur la moto pour tester tout ça, voir si ça fonctionne. A tout de suite mes amis. Et voilà les amis, on est au niveau de la moto. Je viens de monter le compteur. On va voir ce que ça donne. Bon, déjà c'est beaucoup mieux. Déjà à l'affiche. Ah et voilà. Donc la température je l'avais déjà. L'horloge aussi, mais c'était pas si bien affiché que maintenant le kilométrage il est complètement affiché. Bon, il y a un peu de boulot à faire. Il faut que je rajoute un filtre. Je vais faire ça dans une deuxième vidéo pour que ça soit vraiment nitide et parfait. Mais voilà, c'est beaucoup mieux qu'avant et voilà, c'est réparé quoi. Merci beaucoup, j'espère que ça vous aide à réparer vos compteurs. Merci beaucoup.